Azul fell-awen. Meqqreḍ neɣ meẓẓiyeḍ, ddu-d yid-i ad nɣer aḍris n Muḥend U Yeḥya. Yiwen ufus yewwet-ik, wayeḍ icfeɛ-ik. Dagi tura ur neẓri ara amek ara d-nini. Ma yiwen ufus yewwet-ik, wayeḍ icfeɛ-ik, neɣ yiwen ufus icfeɛ-ik, wayeḍ yewwet-ik. Ha-tt-an ɣer-wen teqsiṭ. Yenna-yak yiwen ufrux di ccetwa, laẓ, asemmiḍ, yeɣli tama n ubrid, iqqim-as-d kan ad isselqef. Atan yiwen ileḥḥu-d, izzuɣur-d tafunast. Wwḍen-d nnig-s, tafunast tebra-d i lxir-ik a Rebbi n ticcict, d taḥmayant, d taččarant, d ayen kan. Afrux-nni tenṭel-it dinna, ciṭuḥ akka tezreɛ-it-id terwiḥt. Ɣas yufa-d iman-is inṭeḍ ddaw ticcict, ikkes usemmiḍ-nni, ikkes laẓ-nni, yerra-tt i uṣeffer. Ittṣeffir, iččewčiw dinna, ih, d tameɣra. Iɛedda-d wuccen, yenna-yas: "Oh, ticcict teččewčiw!" Ittewhem. Ibbeɣ aqamum-is, yufa afrux amcum. Yenna-yas: "Ayya fell-ak i ttnadiɣ." Ičča-t. Ad twaliḍ tura, yiwen izbel-ik, ahat mačči d aɛdaw ayenni. Yiwen ad ak-id-issukkes, ahat mačči d aḥbib ayenni. Ama talast tekker fell-ak, meqqar tawaṭṭfa n yimi. Tanemmirt-nwen imi d-teɣram yid-i.